podcast Nieustraszonego. W drugim sezonie serialu są dwie duże historie. Goliat i powrót Goliat. Prawowity syn Wiltona Knighta wykrada sekret na niezniszczalność Kida. Pokrywa tym sekretem tą substancją wielką ciężarówkę imieniem Goliat. Michael i Kid 2 razy muszą się z nim zmierzyć. Teraz kawałek zapowiedzi po angielsku powrotu Goliata. I want Michael Knight to be standing between us and Devon and April. Goliath is invulnerable. Oczywiście istnieje polska wersja tej zapowiedzi. Tutaj to, co się pojawiło na polskim wydaniu DVD. Jeśli mnie zadowolisz, oszczędzę cię. Już ci nie zagrażam. Devon Miles musi umrzeć. Ale istnieje też wersja czeska. Stryczku, gdzie Majka? Proszę to kontrolę. Mamy poruchane turbo. Ahoj!